Hnub no yog hnub thib peb ces peb tus nyuj rau peb tus yawg laus tau dai tuag ntawd lub ntees na. Saib na, peb tsis muaj nqeeb hlawv, peb rho cov quav npej no coj los hlawv nyuj xwb na. Vim tias peb tsis muaj nqeeb hlawv, tau rho quav npej hlawv zoo li no xwb. Lawv tag dag xwb koj cas. Qhov teeb meem peb tus yawg laus no dai tuag mas yog tias nws kuj laus lawm thiab, muaj mob tau ob peb xyoos ces kho kho teb chaws los tsis zoo li, ces nws thiaj tau los muaj ib txoj hlua dai nws lub caj dab na, ces nws thiaj tuag lawm. Hnub no ces yog hnub kawg ntawm nws lub neej lawm ntag. Sib cog saib seb ib me pliag no ces peb yuav coj nws lub cev coj mus zais, saib seb peb Hmoob kev cai dab qhuas kwv tuag puas tseem thooj sib xws zoo ib yam li no lawm na. Qhov no hnub thib peb ces tua nyuj rau, nyuj ces los noj su tag ces yuav coj lub cev coj mus zais lawm ntag na. Cov no yog cov ua nqaij xwb na. Tau na tus nyuj no. Dub nciab cog nkaus deb hlawv li. Tab tom rub los rau dab tsi no yuav muab coj los phav. Saib na. Cov kwv tij sawv daws los kuj sib zog pab kawg li na. Lawv quav npej tag ces dub zoo kawg li, kuam tau ces daj rhob xwb ntag. No na, kwv peb tus yawg laus no lub cev tuaj mus zais lawm ntag. Kwv tuaj txog qhov no tab tom tuaj xib Hmoob coob kawg li. Lub tseeb xws li qhov nej pom no ntag na. Qhov nej pom no nyob rau peb lub zos Laj Npov na, nyob teb chaws Nyab Laj. Pog av tshaj li. Txoj kev no los pog kawg kiag thiab. Hmoob coob thiab ces pog av tshaj li. Thaij tsis tshua tau zoo rau peb sawv daws saib no no. Pog av dhau lawm. Tuaj txog chaw ntag na qhov no. Qhov nej pom no ces yog lawv kwv tau cov fab no tuaj na. Lub qhov ntxa nyob rau pem toj no lawm. Txog kiag ntag na. Coob kawg nkaus li qhov nej pom no ntag na. Peb tseem nyob txoj qub kev ces tus no tab tom ev plig khiav mus tsev na. Cug cug tsho ntawd tau lawm na. Peb Hmoob tseem nyob txoj qub kev ces yeej muaj ib tus ev qhov av ces tias ev plig no ev ua ntej ntag os.